lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yo papagayam, naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat nagapo iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan nga Alex manipod nagilyan la Union. Ngamsakbay ti surat ni pagayam tayo nga Alex, makablaawan pay man ti pamilya Villar ken pamilya Fronda, kastameten kada Joanna, Eligarda, Marlene ken aminan ak-aruba ni Ma'am Melody Villar dita kaiskubaran mantakdang Umingan, Pangasinan. Hello kada kayo amin dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdangdangag kakabsat. Bueno papagayam, intay man sublian abasaan ti surat ni pagayam tayo nga Alex. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan nga Alex. Aklunak amay saak met kadagiti makunkuna wenno maawawagan iti barumbado. Adu ngamin ti Bishop. Arak, babae, sugal kanda dumapay. Nalastugak nga agsasao. Nakaritak, isu akanayonak ama ipasubo iti gulo. Saan lang adayta? Nalaingak pay nga aguyaw. Agingga anaamamok ni Lilian. Dito'y kung arudan arugyan ti agsalaysay. Sige, umanugot ak ngagdan na ta Alex. Ngampang nga asima, taidyang kumamot kan tigulo. Arak, sugal kan babae. Wen ko naklang arudan. Ikari, talagang agbalbaliw ako, Lilian. Saan nga umdas ti sa ulaang Alex? Ipakita ang babaan iti aramid. Amumatan, addan anak ko. Numabalbalin, jak kayat amaaddaan iti may kadwa nga ang mga artak kan barumbado. Wen, amukmut kat dagiti nagbidutak. Ngamkas itinako na ako. Nakasaganak ngagbalbaliw. No kayat mo, agdanatan. Iti kasta, maipakita kin maipanagnig ko ken ka talaga aseryoso ak iti bagbagak. Bay am tapanunutak pa'y anaimbag ti may papan iti day taabanag, Alex. Makadlawak siya Itian dyan, nanang. Kasla saan kamit unayin arumrumwar anak kaw. Manung aldawon nga adda kalaang dito'y balay. Saan lang aday ta? Masapsapa kan nga agaw awid manipod iti trabahom. Kun saan kan akanayon nga agbartag. Siyempre Amo yumutten. Good boy ito anak yaw, nanang. Maikawa ak lang amin anak kaw. Sigud mo't ano kastoy asabado kan Domingo, ket awan ka dito'y balay. Madamag mintulaengen nga addagaya man dinanog mo. Ninanang met, ibalikas na pa'y laeng met. Ket talaga mo't, sa kantula agawid no kaano akay kayat mo. Idi day jay, nanang. Ngam ita, saanin? Agan ano ka? Agsakit kan samot, Alex. Ninanang nga talaga. Awan sakit ko. Unay kay lakid din ay. Dayta di pakakitaan nyo, akabailak tagbalbaliw. Sigurado ka? Wen, kaya't kumutang tinatal na panagbiag na lang. Ay kat nasaya at mo't ano kasta. Sapay la ko mga raw, tadi mon sublyanan ti sigod nga aramid mo, anak kaw. Nagpakada ka din ni Lilian ken ka, lakay. Saan mait bakay? Apay ka din? Inala na mo't dagiti daddo maagamit na. Agraman ti computer na. Intugot nan ijay bagyo. Hindi. Awan mo't imbagbaga na kanyak. Apay ka no ya? Ay nadyak man amo ijay anak mo, lakay. Ang adda atap ko. Anya day nga atap mo, Flora? Addaman siguron pagmamauyungan na alalaki. Iso abasta nagdesisyon manen ang nagpabagyo. Ay, una hindi dya tao. Kunak man lang no nagbalbaliw ay.
Ay, awan lat tagayam. Talaga natangkin lat ti ulo na. Ay, wan nga rod Talagang awan ti dengdenggen na. Ar-aramiden na latan ti kaikayat na. Kit kasanaw dagiti anak na. Basta imbadi na latan na kasla nagsukat itibado na kas tagaday. Ay kat kapilitan alakay. Kas iti sigod. Datamanen at ti mga iwan iti anak na. Lumagan gayang tirik na no adda ka dito simbahan niya. Katwan Panagrik na, kat nabawasan ti dagsen ti barukong ko. Mayat gaya matalaga ti makimisa. Talaga mat. Iso amanipod ita. Kanayunan tan ti umay makimisa. Tunggal aldaw ti Domingo. Itikas na, mabawasan dagiti ado abasol mo. Ah, katuan na Uray si kamat Una, mala, umay katamapantamang kita iti mabalinta a panganan. Tani, nabisinanak maten anak kimisa. Ramanam da ito sweetheart. Nagimas. Magusto ti pan nakaluto na. Nan, ramanak man. Nagimas mat ngagpaiso, sweetheart. Kastoy kumakanayo na niya. Naragsak kan agkakaimas amakmakan. Katun na, basta lalaingam dag trabaho. Itikas na, adda pang restaurant ta. Ay katuwa na. Kastoy gayam di kinaragsak ti normal apa nagbiyagan niya. Awan gulo, awan arak, ken awan sugal. Una, kang runaan iti amin, awan babae. Siyak laang. Ay katuwa Kat sapay la ko ma, taag na nayunan akastoy, Alex. Ikari, saan akong nga agsubli iti sigod? Si kaitan ti lubong ko, Lilian. Agmay-may siya kamot anagawid anak kaw. Apay ngay adi mo intugot ni Lilian. Talaga nga imbatik, tasan ang mabaling nga agbiyahe iti adayo, nanang. Nay, taapay mo't ngay. Katsigod mo't amakiaw-awid kang ka. Masikog nga minan ni Lilian. Agpay siyaw. Uy, at danton apo ko yun, nanang. Ay na, nagsaya atin no kasta anak kaw. Kamaudyanan na. Agbali na kun alula. Uwan Ay kat agawid kayon tumok nga rod dito'y balay apaman makapas ngay ni Lilian anak kaw. Uwan, talaga akas na ti planok, nanang. Ngamno ita, saan pa yung mabalin? Amuyo mat, adayo dito'y lugar tayo. Adayo amay mayat iti syudad, tas asidag iti ospital. Wan ba't kit di kayat kukumamit ti sumurot ijay syudad. Ngam awan mo ngamin kadwa ni tatang mo dito'y balay. Di kay madanaga, nanang. Taagawid kami tumutlaang apaman ang makapagpas ngay ni Lilian. Iti kasta, makita yung ti apo ko yo. Nabartag ka. Slight lang, bakit? Pagapaan ta ka di mananday ti abanag, Alex. Amumat ama si kugak. Ita, agawid ka, anabarbartak. Ay na, makapasuron ka mat, Alex. Relax ka lang. Sa anak anabartag, sigagid di man. Nakailumak lang, bakit? Nagkari ka ngagbalbaliw ka. Ngaman niya da ito yung aramidan, ha? Yak gagara, bakit? Napasubok lang. Sana bali? Sana na maulit. Promise. Kanayon matlakit din akas na. Imbes nga ununa dagiti kasapulan dito'y balay, kanti mausar inton agpas ngayak. Saan? Taday takit din inungmut ipang pangrunam. Tumalnagan ko na. Kanay ko. Api ngagsipat ka ngay! Kung ma. Sao kang tumad nga minasao? Ha? Awanan kay tibain! Nagalas gayam at talaga ti ugalim! Hoy! Lilian! Tapnoy bakang ka, saan lang asyak tinaalas to gari na? Amok nga amom nga oray sika,
Adumat ti pagkurkurangam. Ha? Di mo man ipabasol kanyak ti agdadata a basol mo? Si kala ang tinaalas ti ugali na, di nakiramraman. Lita, di ka pa lang sarang. Ah! Anay! Ha? Tichan ko! Anay ko! O niya, di ka pa lang sumardang, ha? Kaya't mo ba, ha? Saanan, Alex? Gustoon pa nga anay ko. Nagsakit tichan ko. Anay! Hello, Lilian! Oh, Vanessa, nakaawag ka mat. Ada ka di ibagang? Ti kunam nagsina kayon kini Alex. Ngam nakitak mo't anak kuyog kayo itay. Nagpakpakaasimot ngamin nga agsinubyan kami. Iso aday chay. Okay kami manan. Ay sus, may sala ang asauna. Namati ka manan adagos, friend. Ay na, no sa anak laang ama si Kog friend. Talagamot ajak ko man kayat ti makisinubyan kan kuana. Adakang kadayta, friend. Angam no bilang tasaktan na kantumanan. Awan to ko matipapapasulam. Kang runaan iti amin. Di kanton agpapa-advise kanya. Ngamen, awan matla ang tinangdanggam. Agtalo atawanan ti anak na Alex. Ngam aging gaita. Awan pa'y laang maibalikas na. Uray mama kan papa laang kumamad. Ay, wan nga rod bakit? Saan lang nga dayta? Sobrang peti kinaalikutag na. Inton kwan, kala at latan nga agtantrams. Saan nga tang autism ti anak ta? Napanunot ko matan dayta. Ang lumabalbalin, jak kaya tagpugpug to. Madanag anak Alex. Tinasayaat. Ipantalangin iti doktor. Iti kasta, maamuan ta ti makagapo. No apay nga aging gaita saan pa'y laang ang makabalikas ti anak ta. Imayak ta kayat ka makasarita itinalapat, Alex. May papanitan niya, Tata Delphine. Dadamag ko adandani kagaya man ag-flight amapan ijay Japan. Wen, Tata. Numabalbalain, kaya't ko kumaasakbay amapan ka ijay, agkalay sa kayo pa'y kumakin ni Lilian. Ha? Dayta, kit numan nugot ka. Kinapudno na, Tata. Saan mi pa'y anang pagsaritahan kini Lilian day tabanag? Ang amno para kanyak, amangan lumabaling nga itantan tayo pa'y laang ti may papan iti kasar. Jakmat kit di ibaga nga awan planok amang ikasar kini Lilian. Ngam ti kanyak laang, intunto kumano at dan urnong mi. Saan met amasapul abongga? Tinapateg, makaala kayo iti papilyaw, sakbay nga agabrod ka baraw. Maawatak ti kahit yung asawan, Tata. Ang amuyo mo ti kasasad ti anak mi. Masapul mi ti kwarta para iti tuloy-tuloy apa nagpa-therapy na. Iso ti may sa ama kagapo, no apay ang nagpursigiak nga agabrod. Iso asapay la kuma, tamaawatan dak, Tata. Ay kat sika ang arod baraw. Insuggest ko laang mitkit day, tapno agtal na kumamot ta ni Lilian baraw. Di ka matanagan, Tata. Ikarigatak ti agurnong para iti panagsimpamin to kin ni Lilian. Oh, kasano? Naisaganam ka di aminan nagiti iyawid yo, bakit? Wan, naalak amin na nakasapulak. Nasayaat mat nga ron. Ano sa nyo pa'y manan ati agahawid ijilaw nyon? Ijay kayo pa'y laang agnaed kabayatan ti kaadda ki Jabron. Wan, awan parikot iti dayta. May mayat ket di ata matulungan dakdanan ng kantatang amangaywan kin ni Clarence. Wan matkid di Agsingsingpot kanto ijay wan. Katalaga mat anasing badak. Si kakit di at agsingsingpot di doy. Katwan mat, no kunam anasingpot ka, mas nasingsingpot ta kanya. Aywanam ana imbag tanak tawan. Di mo baybayaan. Amom mati ka sa saad na. Wan, di ka kadiagdanag, tatalagamot nga aywanak ti anak na. Diyak kumakayat ti umadayo.
Tadyak kahit ti maya dayo kada kayo. Ngam kasapulan mo't ngamin nga agpatira piti anak ta. Kas ama, kahit kung itid ken kuha na dagiti kasapulan na. Maawatan ka lakay. Amok akabaalam dayta. Ikarik nga aramidak mat amin akabailak tapno matulungan ka. Aglako ak iti online. Iti kasta makatulong ak mat kadag iti magastos. Agyaman ak bakit? Aramidak dayto para iti anak ta. Ken para iti masakbayan ti pamilyata. Amo kadumtang tumot lang taldaw, ngagdiden na tayo manen. Ni Clarence nga'y bakit? Sa dinutayin na? At dapay laang ija iskwelaan Sukunag to pay laang inton madamdama. Ket, kumusta mo't ti kasasaad na? Agim improve ka dimot lang? Kas iti sigod latta lakay. Angam amom, nadlaw ko ang mahilig nga drawing. Kastaya? Wen, iso abalak ko apasuruan iti amok a maestro. Dayjay laang ta medyo nangina ti bayad. Okay lang bakit? Tinapatag? Makasurot anak ta. Kat, kayat mo nga ron ta isarot ko? Katuan isirek mo. Barang makatulong iti improvement na. Kantap no at damot lang pakakumikuman na. Sige, taawagak to nga ron ti maestro agayim ko. Wen. O sige. Baliwak to man hinti umawag inton madamdama. Ichat nak to inton masukon mo ni Clarence. Sa dino ti ayan ni Lilian bakit? Saan pa'y mat abim mangaon? Anya, day, agalas 10 ni tagsapa, ngamsan pa lang abim maangaon. Kasano kat parbangon matan idi simmangpag. Inka man riingay, tadamagam no nalpas ng ti papaingkod ko kenkwana. Urayam latan abumangon Ay na, kaanong tupayin ngay? Kasanaw numalimton abumangaon. Alan, inka kitriingunain. Ibagam ta kasapulak de jay tangal daw. Mabiit laeng nga road tamapan kuriingon lakay. Hello, Nana Flora? Hello, Barok. Pasensya kayo na disturbo kayo. Damagag lang kumano at dadita ni Lilian. Di na ngamin sungsungbatan dagiti text kinawag ko. Agraman chat ko kenkwana. Awan dito'y balay ni Lilian, Barok. Nasapa nagpabagyo. Anya? Ne, awan mo timbagbaga na kanyak nga agpabagyo ita. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. Katno kanayon mo't nga agpabagyo. Saan laeng aday ka? Kanayon pa'y amarabyan nga agawin. Anya? Dayta tipudno, Barok. Ni Clarence ngay nana. Intugot na kadi? Saan? Adda dito'y balay ni Clarence. Itay pa'y anakaturog. Nabannog anagay-ayam. Sige nana, katagyaman na ka. Awagak man manan ni Lilian. Barang sungbatan na mutan ti awag ko. Anya? Sika talaga, Mike. Lukwinak man ako na kun. O sige, baliwan tanto manintang sarita tani. Nag-chat ni Alex. Umawag ka no. Sige, bye. Agpudno ka man kanyak Lilian. Sa dino ti papapanam ha? Ken asino ti kanayon akadwam? Sa dino kumangay ti daddu maapapanak. Kat dituyak laang matbalay. No adda gagarak ijay bagyo sa aktulaang mat agpabagyo. Asino nga ije kunada akanayon kano amang itulod ken ka dita balay? Isu kanumat ti kanayon akadwam. Dayjay? Amangan mat no ni Mike ti dakdakamatan. Tapay mat akanayon kayo nga agkadwa iti dayta amay. Natural. Iso ti maestro ti anak mo. Di iso mat ti kanayon akadwa. Iso ti mang suksukon kan mangitultulod ka na kami kini Clarence dito'y balay. Nukas ti amalpas ti klase na. Ibagbagak mat amin kan ka. Nga maapay ngay akas la si kapay ti makaunget. Sa anak nga agong unget Lilian, agdamdama kaklaeng. Kahit kulang amaamuan no apay nga isu ti kanayon mo akakuy kuyog. Tapno iba
atas nga aramidan mi kin ni Mike. Manaksid at teacher ti anak na. Matultulungan nakpay iti online business ko. Ado ti amam muna. Iso adakkel akatulungat iti negosyo. Ay, makamu ka. Aramidem ti kayat mong aramidan. Basta di mo mat kumabaybay ante anak talilyan. Wen, danag mun aya. No kasano ti kinapatid ni Clarence ken ka. Ad-adda anapatpatid kanyak. Ngamin, siyak ti nana. Iso nga awan nga rod ti rumbang apagtanagam, Alex. Sapay la ko mga rod, takas tangag paiso, Lilian. Mawag ni Alex itay lakay. Anyang itimbaga na bagay. Agkid-kid daw mo't iti pasensya. Apay ka lang. Ited na kanun ti waya-waya ni Lilian. Nadismaya kanu ngamin iti aramidan jay anak ta. Hay, awanin maramidan tanuday ta ti desisyon na. Saan tamit ang mabalin apilitin ni Alex no talaga adinan kayat di anak tabagay. Ay, wan nga rod Sinayang laeng ni Lilian ti panagtalak ni Alex. Nakababain paikit din iti pamilya ni Alex. Anyan tulaengan nga iti ibagada, numaamuan dati may papan iti kwarta adinis palkuna. Nakababay na talaga bakay. Nauma akong amang bagbagakin ni Lilian. Manipo dita, dakon pakibiyangan pay. Uresi ka, baybay amutayin, tangay na tangken mo ti ulo na, makaamumutayin iti biyag na. Apay ngay adi mo man lang matimbagbaga kanyak, Vanessa. Tian niya, Alex. Di kan agin didaan mo, Vanessa. Ammo kung ti maipapan kadamay ken Lilian. Ha? Ay, kwa. Kinapudno na. Awan amok maipapan kadakwada. Kaam-amok laang ken ni Harold, idi na minsan anak kita kami. Ni Harold mo't lang tinang ibaga kanyak. Nabayagan nga agat atapak ken ni Lilian. Ngamjak lang impadpadlaw. Kan may isa, awan na talgad nga ebidensya. Iso ajak nagtagtagari. Anya ngay ti inaramid mo. Kasanuan na amom ti maipapan kadakwada ken ni Mike. Inurnong ko amin arason ni Lilian. Amin nga imbagbaga na. Kan amin nga imbagbagayo. Pinagsisilpo kamin. Kat ijay ko ang duktalan at talaga nga at damilagro nga aramidan na. Ay, una yan da a babae. Nagato ti kalukwan nga inaramid na. Tiyan mo na siguro, jak maamuan amin dagita nga aramidan na. Tinasakit, inraman na pa iti urnong mi. Anya? Ni, anya ti kayat mo asawan, Alex? Namnamaag man laangan nga da urnong mi. Ngam anyan, tawan mo't gayam. Ti kunana, inusar na iti panagpa-therapy ni Clarence. Ngamjak mamati anapan amin iti panagpa-therapy ti anak mi ti kwarta nga impaw-pawit ko. Kat manuay ti mapukpukaw. Manu amin ti impawit mo kunak kuma. Takkel agatan, Vanessa. Kurang-kurang 1 milyon. Anya? Dayta ti pudno. Nagdakkelan? Talaga dakkel. Ngamin, impaw-it ko amin kenkwa na ti sweldo. Ti amok, inurnong na. Ngam saan maggayam? Jak amo no sa dino tinangip ipanan na iti dayta a kinadakkel ti kwarta. Ay, una yan ni Lilian. Sapay la kuma, tamaamuang matlang ti kinapudno, maipapan iti dayta a kwarta, Alex. Bayamon, saan akong nga interesado? Adaken ko anan no nangip ipanan na iti dayta a kwarta. No para kanyak, masapulan ti kwarta. Ngam ti panagtalag nga inted ko kenkwana. Saanen amay sublipay, kalpasan a dinaddael na. Aging gaita at daak paylaang ditoy Japan, kat planok ti agbakasyon inton Disyembre. Nakiwin naswasak matan kanililyan, ngam pawpaw itak latta daytoy para iti allowance ni Clarence. Diyak amo no anya ti agururay agasat kanyak, ngam sapay lakuma, tadyak tumakita ni Lilian kan ti lalaki na inton agbakasyonak, taamangan no agsipnget ti panagkitak kat maylaw anak. Aging galaangan ditoy Miss F, toy pagayam mo, Alex. Ken ka pagayam, Alex. Itultuloy mo ti agbalin a nasayaat nga ama ka ni Clarence.
Di mo ipalubos nga agbalin ka adakes gapo iti napasamak kada kayo kanililyan. Agurnong kakitdi para iti bagim, kang runaan iti amin para iti masakbayan ti anak mo. Di mo ipalubos a mailawan ka, panunutam ti anak mo. Naaramid mon ti nagbaliw, iso asapay lakuma ta di mo mansyaan dagiti imam. Italakmon iti Diyos ti amin pagayam ko. Laglagipem nga amin abanag ket adda pagpatinggaan na. Alakastan pagayam Alex, ket pagyamanak unay ting kapanagsurat ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iting kay panagdangag